Lungset thempa Pathen, ami lungset mutona o. I leiset kholchilna gam dalha nung lheh jongleu, toh ding tamtah eikise lhahna ho, eikingansena ho, tahsa tah a ami in kipana thupha thutah thu hi, hinkho a pengthah louva, lhagao milou, Pathen milouvin Pathen thu asei a, lhagao milouvin lhagao thu asei theilouna pa hi Jesu Christan aseina hin Bible hung tamtah, ala chong tamtah asei. Tuni kiti chan geiya nam sung lah uva, i mimal sung uva loi le gol, nu le pa, pi le pu te masanga, tuni chan geiya kihong ding thei jenga, Pu Hingchamkim, hiche thupi chepi a online sermon ibol jing thei. Kei jong tu chan geiya nao taopina le Pathen jal a malsomna dong a ding thei a kaum ni jeh in masatah in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tuni dan a dinpi ding, chepi ding, pansatna ding a chun Lhagao Theng vanga Christa toh eikaitho thanau ti hi, chepi, dinpi dingin Pakaiyin eiti, ama thu chu tan tin. Hiche ding hin Bible isim jing le kasei jing, chule la tah le isim jing u. Rom bung 1-na hi, Rom mite henga Paul lekhathot bung 1 chang 4-na hi, Lhagao Theng vanga thina a kona athodoh chun thaneitah a Pathen hina kisep khen in, i Pakai Jesu Christa ahitai, ti hi. Tua hi henlang, tua jong hin kasim be kit ing kating. Hiche hin Rom bung 6 chang 2 chang 4. Rom bung 6 chang 3 chang 4 katina. Christa Jesu a baptize ichan uva chu, ama toh thina a baptize changkhom ihi nahet lou u ham? Pa loupina'n thina a kona Christa akaithou banga eiho hinkho thah ihin theina diuva baptize ichan uva chu ama toh thina a kivuikhom ihitauve, ti toh hi henlang. Hiche hin Ephesus bung 2-na chang 5, Bible hetlou hilouvin, Ephesus bung 2-na chang 5, suhkhelna a ithi laitah un Christa toh eichoh hingkhom tauve. Lungset vanga huhhing chang nahiuve. Ama toh eikaithou thauva van gam Jesu Christa hung sunga eitousah u ahitai, ti kit toh hi henlang, chulai a hin nunglah nung kit khat ahung kit in, Galatia bung 2-na chang 19. Ijeh inem itile Pathen lama kahin theina dinga danthu jeh a danthu a thisa kahitai. Christa toh kikhetbeh tha kahitai. Bible chang simdoh u kei le boncha a thangvah phatthei boh peh uvin nang taona kanei e. Ka Pa kakipah e, tuni dan tah a jong Lhagao Theng vanga Christa toh eikaithou thanau, eikaithou thanau thupi dinpi in, chulai mun neidinsah kit jeh in namin kathangvah e. Thungai ho jouse chunga phattheina vangboh malsomna tinchang a insung u, a mimal hinkho a, ahahsatnau, agentheinau, alunggentheinau hoa kona Nazareth Jesu Christa mina damna, hiselna, monna, kipana malsomna insung, ama mimal vang phatthei boh ding thokit ka Pakai Jesu Christa min kipa thu kaphong. Hallelujah. Amen. Jesu Christa hi lhana akithou, kithou am? ti hi kathudoh khat jong, Camp Crusade kamanna jong kasei ji. Mi tamtah, lamkai tamtah jong eidonbut jiuvin. Jesu Christa hi lhana, ama hi kithou ham, lhana kithou ham, akithou ham tina ahi. Akithou e, atiu. Jesu lhana akithou e, athou e, akithou e, ti hi thu tamtah, mi tamtah hi eimi sung, kanatohna lah dunga jong, Jesu pidang lah chu, achom e ta. Hilaiya donbut pen chu Jesu Christa lhana kithou e, ti hi ahi. Hilaiya kadonbut chu Jesu hi lhana akithou poi, ti hi. Israel camper lamkai, pha loi muna jong, ni kinel nei ana um e. Chu nasim uvam, ti hi ahi. Jesu lhana akithou e, ti hi. Bible a nasim doh ham. A college na, a chu nakichu a chu, nasim doh ham tile, kasim doh uve tile, abung achang neipe thei dem, ti hi kana sei. Chulai kah hi kinel bou tamna thu, kihetsahna, kimitsahna thu chu hilouva, thokitna chungchang pa thudol hi. Hetchet lou ti chu, tahsan ding, tahsanna chu hetchet, hetchet, tahsanna chu hetchet lou chu kona tahsan thei lou. Hiche chu atahsan ding chu tahsanna ama a um. Tahsanna chu, chu chu. Hiche hi seithei ding chun. Hichu, thupi a manchah te. Lhagao Theng vanga Christa toh akaithou khom mi ho. Van hinna lekhabu a min chu um ho. Atahsa Lhagao Theng, Jesu Lhagao, Lhagao chenchil aneipi, Lhagao Theng som mi ho hin. Jesu hi lhana akithou e, tilou joh in. Lhana chu Bible chang simdoh le chun, Christa toh kaithou tha ati joh ahi ti. Jesu lhana ama achanga hi kithou lou e ti chu, velkul talouvin. Jesu ama, Jesu athi a, eiho chonset, Good Friday a athi kiti hi, athi in, athi thu isei uva. Kasei a. Hiche Jesu Christa hi, achanga thi hilouva. Vannoi dinga, vannoi dinga chu Christa hi akhetbeh a. Christa a chu kavannoi khetbeh a. Khetbeh a, ivannoi khetbeh a, imihing lou hi akhetbeh e ti. Chuchu mi akikhenbeh kiti chu, sapsetna thingpel jong kikhenbeh ti chu, hing dinga kikhenbeh hi ngailou. Chunglam dan le noilam dan jong aphal lou. Michonse gaosap chang e ti phondohna chu Calvary Cross a chu kikhetbeh e ti chu. Hia chu eiho gaosap channa pa hi Jesun apoh a. Pa, kei chonset in, kei chonset in eisimpeh. Te, kasopi ho. Alo kasopi pa sei u thang. Kasopi, kasopin thu ngailou a suse. Ati a. Hiche chonset ilhagao. Tonsot hinna ilhagao. Hilai a thilai Satan jal a bumna ilhagao a thilai pa. Alungset beh a, Pa Pathen angailut behseh a Pakai Jesu Christa. Hiche chu apoh a. Calvary Cross tamtah sei chu apohdoh a. Calvary Cross chunga lumunna chu thingpel chunga khetbeh a um a. Ipi a khetbeh a, michonse eiho khel a. O, hinkho thusei hilouvin, kathusim sei hilouvin eingaithem uvin lang. Kei a hin Pakai jal in, Christa jal in sei ing kate. Vannoi dinga Christa chu khetbeh ama, Christa chu ka vannoi khetbeh ahi. Hiche khetbeh ti hi ahi ahile, khela neisun chapa pipa chun, achapa Seigothang khela chu akhetbeh, chonset chu apoh a, akhetbeh ahile, Pathen lunga chu Seithang thi le Good Friday. Hiche hi Good Friday kamanna hi, khatvei nivei bou Good Friday kamanna lai beh meng kihong, lhagao lama chapang, tahsanna chapang ka. Chu Good Friday mang thei ti hi, Lhagao Theng vanga Christa toh kaithou tha ho hi, hichu ho, hichu thutah, hiche lhagao mi hon Good Friday aman, che aman thei. Hichu Good Friday mang kiti nikho chu, cross chunga chu Christa thi hilouva, Christa chu kei khel ahile, nang khel ahile kan kote, sopinu sopipa, loi lou. Boinu dol, boipu lona ma le. Christa chu nang khel ahile. Christa chu AD 33 a akikhetbeh a, nang chonset chu, na lhagao tonsot hinna athi lai chu. Na tahsa pa hi aumlou lai. Hiche lai chu akhetbeh ahi ahile. Chuchu khel ahile. Khela neisun pipa Pathen lunga, Pathen thu Christa a chu. Nang thi nei ti. Good Friday ti. Melmapa Satan dinga kathina, ithi niu chu. Ahita. Michonse ngaidam lou. Ngaidam theilou. Thisan so louva lung-oi lou. Lung-oi theilou. Tha louva lung-oi theilou. Chulai kasei jin. Esau le Jacob pa, sakhi sadu. Kati. Ipau Pathen hi thisan du tin kasei. Thisan hi aman adon, aneh lang kasei poi. Thisan, mihing khat chu thisan ahi. Tahsa hin hi mihing, tahsa ahing. Chu thisan ahing. Chu thisan chu kilhoh lhah le, chu chu thi ti hi. Ani, hichu lhagao mi Pathen mite ho vang chu. Lhagao in, lhagao le tahsa hi akikhen teng le. Hichu tahsa, tahsa hi thi. Leiya kile a thou talou dinga. Leiya kivui mang. Hinna chu la, hinna kiti pa chu. Van jong lo thei, van jong lo, jong hilou, lei jong lo hilou. Amang jeng a, hinkho chu. Lei in lei hi akilo a, van, van a pa chu akilo, chulai hinkho. Le, hiche hinkho hi Pakai Jesu Christan Calvary Cross a chu. Apa Pathen in, aneisun chapa ahin sol a, melmapa Satan toh hung kidinte a. Eden a Satan hat jongle, Calvary a Satan chu thunoi a kengtu chutpha um a. Amelmapa dinga chu kengtu chutpha um a. Pathen chapa cross, Pathen thilbol theilouna. Cross chunga Pathen thanei theilouna. Abol theilouna. Ipi jeh ham? Cross Pathen thilbol theina ti chu. Sei um jongle. Cross tuni dan a kasei nom chu. Cross a hi Pathen chapan thilbol theina neilou. A Pathen hina hi apohdoh theilou. Ipi jeh ham ti chu. Kei chonset apoh jeh a ka mihing lui. Nang mihing lui chu apoh jeh a chu. Hichu chu, aman chu chu, nang khel a thi a. Ama chonsetna lui lou tonsot hinna. Nang a tonsot hinna lhagao thi lai chu. Pan aneisun tonsot hinna aneisun chu ahin pe pa. Eiho chonset, mi chonset te panmun chu aman lou a. Ama mi chonset, chonsetna neilou pa. Chapa Christa Jesu a hi hinkho hi ahin kheldoh a. Hallelujah. Chutah a hi, themgao koma nasei ho. Chua athi, ahung thi a. Vana thil vah thei ho, thilsem ho jouse in. Hiche hi, lusunna anei diu pa jong hi themgao kama ana sei ta, ana sei ta, hiche chu. Tuni dan ta chu, laiya Calvary Cross a chu akhet a, ijakai kabulhit tai, atin hapen a pengin, ati. Hichan gei dinmun hinkho hi mu thim chungcha. Hilai sepai jalamkai pan akhet beh jeng a, ling hung kihon a mu hung thim a jong chu. Ama hin. O, ama hi la. Ana nuisat sat chu mihem hina hi la. Akikhet beh imacha soh poi ati a. Ha, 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 ta. Aga nui la, aga nui chai man lou a mu hung thim a ling hung kihon la. Pathen chapa mong mong ahi ti a. Hinkho kile nei, anei ahi ti chu. Chuche chu, mi chu, kapa, kapa, ibol nei dalha an ti, nang o, kei o ahi a. Chuche chu Good Friday iman lou ahi. Kadang achah e ti chu, Eden a Pathen dan bot ke theina chu, theina ne, theina, seithang, theina pa o, namai kha ti a Calvary vat nom, hiche a Calvary vat nom a ana kakoina pa hi. Hiche hi, michonse hi amu nom in angai. Michonse angaidam thei a amu nom ahile, hiche chu chapa chu Calvary Cross a kijep ma, kisuchul a, kisutuija, chil kiset khum a, kipeng kipeh a, thi koi ka a, va ting ka ding, akoina ho le, kha kha kasimna, 39. Amutin iti dem chu, akaiset deh uva melhoina himhim pot talou chu hinkho ahi. Chuche chu ahi ne chu. Nikhat nitin le imu thotho diu hin Pathen naote eihuhhing pau hi. Lhagao Theng vanga Christa toh eikaithou tha pau, Lhagao Theng pa Pathen in nikhat nitin le rapture nikho teng le, chulai hi chamkim, bulhing chamkim ahung teng le lai hung kicheh ding. Hiche phat na, athi tai, athi mong tai, kichai tai ti chu ipi ti. Thiam thi tahtah, thi tahtah lou ham ti hi. Chonsetna dinga nathina hi nakichehna, kakichehna hi chulai. Thi tahtah tam ati a ginmo um chu. Sepai khat asol a, anah tenga ga thisan twisil hung long lha a. Chuche chun athi mong tai, hettohsah, thisan twisil chu lhagao. Hiche hin hettohsah ti hi. Good Friday, Good Friday mang tahtah a mi chu. Ho chu, amaho chu ahi ve. Sopite. Nang chu nahin kei hi, ibonchauva i inko ve, inam lhang, iphung lhang. Hiche chu Good Friday mang tahtah a ho. Lhagao hinkho a ho chu ahi ta. Hiche chun athi tai ti chu. Chu ahi. Chua kona chu. Kilalha a, Arimathea Joseph le Nicodemus in aga thum uva, tupat pon nema tu avui uve. Avui uva hi, chulai uva, thupia, akaithou tha tho, lhagao thokitna. Chulai chungchang ahi chu. Isei nom thupi pi nu chu. Hilai hin, chulai ni thum ni ahi, ni thum ni a Bible a umlou, ngainom bu, ngainom thu a um khat. Barabba kiti ho bang ho, suhmang, taita Bible a umlou, taita dumak kiti ho, Barabba kiti ho, wanted hin ho, hinkho. Hiche ho dinmun chu hinkho um ba. Barabba chaina a, Barabba jeng ho jong chun hinkho thim a aga mu a. Rome sepai ho, Rome sepai ho in, ipi ti da, tho sagi in, tho sagi in akigol uve ti. Mithisa ho ipi ding ati uva ta ho, khuti ho asa ho neh ding ati uva. Katin kahe ti hi Bible a umlou. Ngainom bu a thusim khat kasim doh khat aum. Chi a kisei lai chu hile lai a chun va loupi tah ahung a, Pathen vantil ahung na. Chule gospel sung thum a Matthew, Mark, Luke, John sung a hicheng thu in kicheh tah a asei. Jesu Christa chu atho thu chu, atho thu chu. Jesu Christa atho ti chu. Jesu Christa chilai a, chilai hetchetna ding chu. Mithi kivui a ama kitho ti hi, hilai. Jesu Christa chu kithatna kivui ahitai. Ni thum, Trinity lima. Vetsahna. Kivui a. Jesu hi, chilai hi, atho ding um talou ahi ti chu. Ani na khel a, na khel a, ka khel a thipa chu, alhagao pa koma alhandoh a. Alhagao pa koma akolsah a, hilai ama chu athi ta a. Thisan tui hi hettohsah in ajui ta a. Akhenbeh hon jong, akhenbeh hon jong Pathen, sepai lang Pathen chapa mong mong ahi ti hettohsah ana nei a, amang kilena a anei mi. Chuchu alhagao in adalhah tahsa. Van tahsa lhagao vo chu hinkho chu. Lhana kona, Eden lhan, lhana kona, mithi khol khol a atho ti, Jesu akitho ti hi Bible pao hetthem lou ti ding ham. Mi kahouna hilouvin, hetchet lou ham. Ahilou le, chulai a, Lhagao Theng vang a, Christa toh kaitho thana thutah tahsan lou lai. Christa lhagao neilou, neilou mi. Christa asung, asunggil a, Christa lhagao hinna nei thutah tahsan lou ho. Chu himai jeng in tin ami asa kati. Israel dinmun chu. Ajeh chu athi a chu thichai ahitai tia Bible in asei a. I Bible in asei a. Bible seilou chu isei teng le chun a Bible kal chu hi Lhagao Theng sei, sei chu kei jeng in tin himai chu hin. Ahile lai a atho kit kit a kisei pa hi Jesu hi kitho thei talou a. Hiche hi nang le kei, i mihem lui u, Rom bung 6 sung i mihem lui u, kithatna, kikhetbeh a, atha jo a, avui chu. Chu na mihem lui, ka mihem lui, Seitan, chu hi chonset chu, gatho lele thei kivuina hilou ahi ti chu. Akichai tai ahi ti chu. Ka khel a thipa, akhelpa thina a pan vana aphuna. Christa Jesu chu vannoi dinga khetbeh ama. Seitan chu Christa a chu khetbeh a baptize a vui ahile ka lhan chu. Eden lhan ka lhan chu Christa chu hi a. Ka thi ni teng le, Christa hung masanga ka thi ta a le, eina puidoh ta le. Ka lhan leiya kivui pa khu, hichu khu tho talouvin. Ka lhan Adam, Eden lhan Christa a chu, ama tahsa loupi tah lima, eikheldoh kit ding. Lhagao Theng Pathen jal, loupina Pathen chang ana. Hiche hi ana hi in. Hilai a thi a gatho ti chu, athina a kathi jal in, thokitna a hinna pe kahitai. Ti jong la bol jong um a. Athina a thi ti chu, athina a thi, athokitna a tho. Chu hi Kei mi chonset ka mihing lui chu vui manga, tonsot a geldoh kit talou dinga, sandup jun buh ban ban a ban ding chu Pathen lungthisan in, Pathen lung asuh banga, kei chonset, nang chonset chu asim talouva, Pathen kihahsel, tonsot a thou talou geldoh kit talou dinga, vui mang ahi Pathen lunga, vui mang Pathen thu a vui mang ahi ta. Chulai hi thokitna, chulai ni thum ni a Pa Pathen avat na, achama thou ding um talou. Thi. I tonsot thina u pa hi. Ama tonsot mi anga Pathen thina hin atha a. Chutah a hiche hi tonsot a thou kit talou toh vui mang ahi ti. Tunin Good Friday mang hin hu ho. Hiche hin Good Friday kaman na hiche lai dinmun chu ani khu. Ahilou la, un kai chu ase apha kati deh poi chu. Ka neo a kona, che neo a kona i kai peh u chu la. Tunia, Lhagao Theng ma. Hiche ni, ni thum ni a ama kithou le, Lhagao Theng Pathen in akaithou e ti chu, panthem achan chu, Christa chu, eiho i mihem lui chu chonset a pu pa atha chu, Pa koma lhagao lhan dan chu. Hiche tah ahi. Jesu Christa ni thum ni a atho hi, Lhagao Theng in akaithou e ti hi Bible in. Christa toh eikaithou thauva, ati. Vangam Jesu Christa hong sunga eitohsah uva ta. Bible in asei chu, hichu ipel thei, ikhel thei lou. Chih vang a, thip vang a jong chu inop nop mai kisei thei lou ahi. Aching lou pen, athem lou pen pa in jong. Hiche ka chonset a tana ko, Adam a ko Mose ke ka chonset, akhet be, avui mang Pathen ma geldoh kit talou ding hiche. Christa hinkho thah chu chu, na hinkho thah, Christa chu na hinkho thah dinga chu chu. Christa chu tu akaithou, Lhagao Theng akaithou na chu. Hichu ama sunga na Lhagao Theng lai pa chu athi, ati chu chu aman apu a. Hichu chu athi chil pia. Ama sunga thi thei lou pa koma alhan doh. Hichu tonsot hinna chu. Nang lhagao nang tonsot hin. Athi lai dinga chu chu akhel doh a. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hiche hi pengthah, huhhing kiti ni hu chu. Damlai sung vanlut. Damlai sunga tahsa jong hi. Tahsa jong Christa tahsa a. I mi sungnu, i mihem lui u akhet be a. Atha a. I mi sungnu uva Christa lhagao chu i sung uva aman chenchil. Na Pathen lhagao i sung uva chenchil. Hichu chu lhacha Paul nana in. Nangho Pathen lhagao theng chenna hou in theng in theng nahiuve hiche. Nangho chu nangho a hing nahi bou man kipia. Choh nahiuve ahin tina. Choh nahiuve ti pa hi. Hichu na tahsa na Pathen choi a nahiuve ti hi ahi. Hiche hi lhagao lama tui behseh kit loi khat group kit hinkho chun tahsa lam hi seimang kei a mihing kei nalai chu ti. Hiche hi kasei jin, hilai a tua hi, van kaphah masanga, tu van tahsa, Christa tahsa, ei kikhel doh masang se a tahsa, aman achenchilna tahsa vang kiti hiche. Hiche. Sunglam polam jouse, neh le chah na, thil tahsa ti chu, Christa tahsa chu. Chu chu la a ju donna, a dendrite, petroleum, number 4, nitrogen, ganja, ahilou dumbu, pan, cigarette, ti hinkho, ti dinmun hinkho pa a ding ahi. Chu chu. Christa tahsa sunga chu, kilom dem. Ti hi, chonphat chonset ti, sopi nasei ding chu kahetna chu, a Bible chang, chungchang chu naseina, hinla, nathun themmo nachan chu kasei chu. Chu chu hilai chu neocha kasei tahsa hi chu. Houin a chun, nelut in nang, chetlut, namumlut le chun. Chu chu chu, nathun themmo nachan lou chu, hichu mipi hing nai de. Houin kom, houin kom. Houin kot nalut ding teng na pai a. Ti ahi a, ahile nathun themmo nachan pa chu. Hichu chu kasei ahi. Tahsa loupi dan, akhoh dan hi kasei ahi. Hansei sen phun sen, mi sei sen, mi demna ding chu. Hichu chu hi in chil, abul chu, chonset chu akhetbeh dan che chu chu. Hichu chonset bulpi chu akhetbeh a ka bulhit kachai tai. Tipa chu. Melmapa keng chu chu pha um a. Satan in, oh, ka melmapa katha tai, ta akivuina a, thi tai, ati lai ta. Ni 40 jan 40 Satan in, i Pakai Jesu Christa, ka Pakai Jesu Christa alhem a. Hallelujah. Alhem a, alhem jou lou chu. Ama kivela lhem hilou. Ka Pakai Jesu Christa in. I Pakai Jesu Christa in Satan alhem hi. Ama keng toh chut noiya um a. Cross Pathen thilbol theilouna. Christa chapa Pathen cross abol theilou chu. Nang chonset hi, na mihing lui apoh ji. Hiche ka inkote, sopi chi chu, nang chonset mihing lui Adam a pa, chonset pa chu, chu apoh ji ahi ti chu. Hijeh a kon, ni thum ni a. Tuni Rome sepai a, tovang, mihem mong mong te, tia, anui lai tah uva jong chu. Pathen chapa thotho a lu, ahung thim a, alu jona, va ahung phat na. O, sepai jalungkai pa, Rome sepai a. Chem a jong, mi 100 hin that jing pa kithing chul chul a, ama sepai gol in, anui jat pa, iti ta, iti ta. Manchah jeng a jong, chem jeng a jong, ahile hinna thal jeng a 100 that jing pa chu, anui jat vang pa, ama chu nui talou, nui thei talou chu. Ahi chu athi, chu chu na mihing lui thi ni. Good Friday kiche ta. Chu chu loupina Pathen. Chu hin ka Good Friday man lou hin hu hi. Kipana ni hi. Christmas lang ahi teng le, Christmas lang teng le, ka Pakai hi. Hiche lom lom a bong in a apen ti hi. Ka lunghem ni. Noinung behseh. Calvary lam vang chu ahi ahile. Chu chu chu, ka mihing lui thi ni. Chu chu chu, khel e a chu, akhel lou nang le kei thi. Athi tai chonset chu. Thi tai ta, atha, avui chu la. Christa Jesu chu kaithou tha ti. Christa toh eikaithou tha. Ephesa bung 2 na chang 3. Ama toh eikaithou tha uva van gam Jesu Christa hong sunga chu eitousah u ahitai ti. Chuchu nahinkho ahi ti Christa Jesu ahi, ahi, ahi. Christa chonphatna, kidihna, kitahna, thina chan gei pa lunglhaina abol in atia, phatna phatsei a. Chuchu ka thusim ahi, chu kei thina, kei hinna a, hinkho ahi ti pa chu sei a, chulang pa chu tahsan lou ja. Kum 50, kum 60, kum 70, kum 80, kum 30, kum 40, kum 50 hon athusim ahi, athusim ahi, ikihil, ikihil athusim, nasei, nasei jeng ahila, nang thusim ahi ti hi, Christa hi nathusim ahi ti. Hiche muchen le Christa, chulai a tho, Lhagao Theng vanga kaithou a um mi ho hi, um mi ho, van mi ho, leiya lhagao mi ho hinkho um. Hiche ka thusim, hiche ka la, kin vahchoi jing ding kahin laisah. Amen. Hiche hi houkit chaten thokit in napi. Hichu thutah tahsan ho Pentecost Lhagao Theng in, Lhagao Theng in khamkahna, mark seal abol kiti ho chu. Chulai a hi thokitna a chu. Jesu Christa neocha kanung sei kit e, sermon dang kasei vang chun. Mary oi sunga chu Lhagao Theng, Pa Pathen jal a, Lhagao Theng Pathen jal a chu, nao avop ahin, Jesu chu avop ahin. Athina a jong chu. Athina a jong chu, lhana ni thum a, loupi tah a Pan thina jal a, loupi tah a Lhagao Theng Pathen in akaithou. Alhagao le atahsa ajop khom a, Adam, anahhom sunga hu alha khom le mihem chu mihing asoh tai ti. Jesu Christa in ipi ham, laiya akaithou tia kisei jongle, hiche hi ama mihing sunga hung peng le pa chu. Hiche chu, hilaiya chu, laiya lhagao tu sot hina chu, Pa a um, ahilou le, Chapa Pathen a chun ama a chun aum tai ti pa mun chu, Pa um chu, avan tai, Pa loupina, kataona isatpi na min kathang. Tia asei nalai pa. Hiche chu Lhagao Theng a kona. Chapa hi jeng jongle, Chapa Pathen jeng jong Lhagao Theng pang louva ama hi. Thaneina hiche le, kim ichunga kona thaneina helper kithopi. Lhagao Theng louva hi, thil hithei. Hichun athi ni a jong, Christa a, ma Christa a chu, vannoi dinga Christa a chu ichon hi akhet ta. Christa a chu ivannoi hi khetbeh a um a. Christa a chu ivannoi hi vuija um a. Ivannoi hi Christa ama a chu eivui, ihiuva baptizo, baptize, eikibol kit na. Chutah a hi tonsotna thou talou dinga vui manga aum ta chu lai phat na hi. Thisan Jesu, thisan twisih, thisan hettohsah hi. Lhagao hiche melchihna hi a chutah kivui a. Ni thum ni a Pathen Lhagao Theng akaithou. Thou kit cha nahi chu. Nang nahi thou hilouvin. Christa Jesu a chu thou kit cha. Ama sunga tonsot hina pa koma lhan tu chu. Na lhagao a. Christa Calvary Cross a kikhetpi a. Athi ding laiya, alhagao adalha ti chu. Hiche chu ahin, na lhagao thi lai. Mithi khol khol a tia kisei pa hi, hiche chu ama thina chu thina atha a. Jesu Christa chu ni thum ni a. Pathen chan a Lhagao Theng in akaithouna chu. Ama chu van tahsa lhagao uva kaithou ahin. Hallelujah. Ahin vang chu Pathen lama hing ahitai. Nang le kei vang chu lhagao a kaithou ahi ti. Loupina Pathen chang hen lang chi. Hiche bouvin Pathen cha Christian khat hijeh a hiche lai hinkho hi. Good Friday mang khalou lai hinkho hi. Christian laiya Good Friday. Thokitna, hinna. Pi jong tahsan lou, helou. Hiche lang hin nikhat ni loupi hung lhun chamkim nikho Pakai hung lut teng le. I ati dih vem. Hilai kikah lah chu. Lhacha pun. Hiche tulai hinkho aphat chomkhat a dinga Christian maimai dinga chu na um u ahile lungset umtah teni chu hou jong kikhop chu tao tho a thilpha hung kibol a, i jong bol a. Ama vang Lhagao Theng vanga Christa toh kaithou thana thutah. Tahsan lou, pom lou, sang lou, kineppi lou, tahsan lou. Athusim hin sei, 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 sei. Athusim, athusim. Sopi, Lhagao Theng vanga Christa toh kaithou tha la bol iti tiam sermon la ho chu. Hichu kathusim, hichu kala kin vahchoi ti chu. Jesu chu, Jesu Adam a thi, ithusim sepau hi. Adam ni ne Christa vana kona hunga van hinna lama vela ihin thei nei ve. Ipen tha born again ihi nei uva. Hichu laiya ama in, ama a thu, ithusim hi Pa Pathen in ajih phat, ajih hoitah ajeh a chu. Eiho lhagao a Christa toh ikaithou tha. Ama chu van tahsa lhagao a kaithou tha a um a. Hichu athusim ahi. Hichu athusim ahi tia chu lakai la bol ahi. Hichu kathusim hichu kala ti hi. Tu ina sopi. Mo jeng in. Tu chung jong. Tu dinmun jin thokit. Tunia thokitna naman. Thokitna ni mu Easter Sunday ni hin khu. Hichu chu. Tun Easter Sunday thokitna ni loupi kamang e tia Christa lhagao. Lhagao Theng vanga Christa toh kaithou tha thutah tahsan lou nei a. Easter Sunday naman a jong lang chu naman kha lou lai. Nang ami kasei ne. Kaman a lai chu kaman kha lou hin chu. Ipi tam nao birthday, athi, ahilou le, ti ho tabang hinkho, nikho, anikho jo kinit ho tabang, hinkho hi, hiche bep chu. Hung hi kha le, chuchu hipon, thusim hipon tuni a, hiche bang a ama loupi tah a, ahuhhingsa ho huhhingna pe dinga, ani veina hung ding pa hin, hiche lai hi thokitna nunung a hi. Hilai dinmun hi, ipi mun na, nahung chang dem. Hilai hoilai chun ihin ati dem. Umna lai hiche lai hinkho chun. Hiche ni ding tu eiho vang. Lhagao Theng Pathen kai, Christa toh eikaitho tau. Van eilutsah, van eipuilut pa koma itousah uva. Chonsetna nei talou hilouvin, Christa chonsetna neilou pa chu isung uva chenga, ichonset u akhetbit phatna, aman chen theina aneiya, ilungset, ilunggil sung lama ama chenga, tahsa lam lung hi apulangsah a, ama sunggil lhagao va hi thu aseiya. Hiche hinkho hi Jesu Christa, Jesu Christa chu lhana ama akithopoi. Kaitho ahi ti Bible asei. Lhagao Theng vanga. Kai Lhagao Theng Pathen. Pa le Lhagao Theng a kona kaitho ahi ti chu Bible, ka Bible in asei ti. Kapat thu hilou joh in. Jesu achanga tho ho dinga chu. Jesu achanga kikhetbeh Good Friday. Jesu atho kit na, Lhagao Theng akaitho a, achanga akaitho uva ahile, hiche jong chu Easter Sunday mangkha lou lai ho ahiuve. Chuche chu kei kahin nang nei sopite. Hiche thokitna chungchang, thokit chan nang nathu Christa toh kaitho tha nahina, nathusim hi. Hiche thutah hi kaphon ahin, thutah hi kahin hil hilouvin, kaphon ahi ti Pakai in kalei eikhoipeh a. Chulai dinmun chun lhamong tah in Easter Sunday hi itin Pakai hung kah naman thei ta ding, naman thei ta ding, aloupina Pa Pathen chang hen lang. Lhagao Theng vanga Christa toh kaitho tha, kaitho tha nau hi. Aloupi e, thokit chan ahina, ihinau. Tabang lom lom. Loupi huhhing ahi. Nahsah mo leu iti huhhing a i um diu ham tia, eihuhhing u ahitai. Ichonsetnau hi neilou hilouvin, menopa Satan hi, hanset phunset hi, mi seiset demna tou hi, Satan menopa ahi ti hi angoh a. Hiche chu jal a chu asim talou e ti chu. Chonsetna naneilou uva. Chonsetna kaneilou uva chu asim talou e ti chu. Midang ti chu sunggil langa hi Christa lhagao tonsot hinna chu achen ta e. I lhagao ama chen chila. Hia chu Abba Hepa tia ikou theinau hiche lai hi. Athuneipa Pa Pathen vang phattheiboh. Thungai lhau jouse. Jesu Christa thokitna tia kiseipa, hiche mang hi, nidan khat, hai khat lan khat a, thokit cha, thokit cha kiti hi, vannoi a thokit cha ti hi, damsung setna twipi palai a thokit cha te, thokit cha te ahi. Setna hihen lang, mi seiset demna douna seiset, jum le jol neh gu chah gu na hihen lang, ija gal bolna a kona chu amaho chu thou ahitauvin. Pa hi, pa jeh lang Christa sunggil a hinna lekhabu min chong ahitauvin amaho chun achonset diu chu, achonset theilou hilouvin, chonset abol diu pa chu, chonset bolna theina joh chu anei tauva, akilom talou lang joh a um uva, vannoi leiset a lutong, bantong ana tu uva, mithengte khopi ana jot u ahin, pon bang sil ho ti. Athuneipa Pa Pathen vang phattheiboh peh hen lang. Hallelujah, amen, ka Pa, ka Pathen, ka Pakai Jesu Christa, ka khel uva khetbeh a um a, ka khel, akhel doh keiho khetbeh a um a, ka khel, eikhel pau vui a um a, akhel doh ho chu vui a um a. Akhel doh pa, themna chan a, akhel doh ho. Khel doh pa a chu themna chan a. Na vui a ni thum ni a. O, akhel doh pau chu themna chan a. Akhel doh ho themchanna chu. Ama a chu themchanna eikikoppi uva. Na kaithouna a chu ka Pakai achanga thou louvin. Ama sunga um ka lhagao u eihuhdoh piu. Tonsot hinna chu na kaithou tha a. Na jeh langa neitousah uva. Hiche tahsa nanga a, hiche tahsa ti thei jong. Lhagao Thenga chengchilna nei uva. Thokitna a ka Pakai Jesu Christa tahsa a thouva, tahsa lhagao bouva thouva, keiho lhagao a kaithou kahi dau. Hallelujah, amen. Tahsa vang hi thou lou lai. Ahi a thokit na chate, hiche thutah thu hi ka Pa, athah in malsom a ngai ho jouse chunga boina imacha umlou e ti, achonset jouse nakhet ba navui mang e ti. Chonsetna neilou, chonsetna neilou Christa jouse ama sunga um e ti kaphonpi. Chu ka Bible u asei, Lhagao Theng nangin hiche sermon hi kehdoh a, gah ngei ngei dingin lamseh a chu hilouvin, leipatna a linglah a chu hilouvin, leiphatna thutah a malsomna a nang malsom dingin phatchai thei kum kipa thu sin thokit ka Pakai Jesu min in katao. Hallelujah. Amen.